Oke Pak Geng, kita sekarang sudah tiba di Bot Pawang Salmi. Kita sekarang menuju ke spot, mungkin ke Ujung Belah ataupun ke Karanglimbo Pak Geng. Gimana keseruannya? Saksikan terus di channel YouTube Randa Lambang. MKM mantap. Jangan merah. Bucung. Ada kiri bang. Bucung. Uma, wih. Merah nanas. Ada mana bang? Manis. Uma bucung. Oh, agam. Mantap. Cantina. Tunggu bang. Merah mata. Manis. Wih, ini mata. Iya. Udah mah. Yang penting usaha. Gimana? Usaha. Ya, yang di bro. Nah. Lumayan. Oke. Terus saksikan di channel YouTube Randa Lambang. Hanya di channel YouTube Randa Lambang. MKM mantap. Usaha. Gimana? Usaha. Oke Pak Geng, kita lagi turun Kambarang. Ajar ya Ros. Tuh roti, tambah lagi. Ini Indomie 10. Tambah lagi, nggak apa? Ada tambah lagi. Kita berangkat lagi. Nyam boleh, cik. Nyam pada malam juga. Pak bisa turun ke bot. Udah turun semua. Ya, turunin. Hah? Ini di Plobo. Sip. Kau punya nasi tak belum? Oke Pak Geng, kita sekarang sudah tiba di Bot Pawang Salmi bersama Cik Salmi. Kita sekarang menuju ke spot, mungkin ke Ujung Belah ataupun ke Karanglimbo Pak Geng, bersama Pawang Salmi. Gimana keseruannya? Saksikan terus di channel YouTube Randa Lambang. MKM mantap. Jadi mau di Maisan nggak pergi bang? Ya, kamu. Mau di Maisan kamu? Aduh. Dari wadah dah. Cuba le lagi kat. Pun jadi, putih guys. Iya. Oh. Guys. Senang. Ada apa? Yang ngomong. Tadi Almexi sama Arma Akisut. Berujung Pak? Dari Aceh Jaya. Berapa Pak? Berapa kilo? Nggak tahu nih Om, berapa kilo. Sekilo setengah ya? Amis Om. Wow. Udah mau dekat Bang.
Uma, oi. Sini bang, sini bang. Uma, jangan, naik bang. Ha. Dah lepas. Tak balik, jangan merah. Sekilo dah bang? Ada lebih ya. Siapa besar mau punya desra? Besarnya sikit. Iya. Bawa pisang lepi yang. Nyo bermong dia tadi. Maling kali bang. Majakul lah. Okey. Pak Des. Kurma. Nyo dia, kurma. Dia dilihat. Ya. Dah bang. Agak kanan sikit bang. Ya. Boleh angkat dulu tu. Lepas sekali. Tak boleh. Ada trompet lah. Besar ada pak. Kan bawang banyak. Putih merah. Tanduk. Macam merah. Pucung. Tuan ada pak? Jorannya taruh berapa tu pak? Jorannya taruh berapa? Dah. Baru terobat di. Pucung. Hei bang. Hilang mabuk. Tengok bocor dong. Makan kau. Pucung. Besar bucung air. Jangan masuk ni. Ganas men. Pucung. Ganas. Tak bang. Ada pak? Oh satu dah bertahan cincin mati kali. Jadi pak. Terus ya jualan lu. Kenapa? Tanya apa belum lepas lah gitu. Ya taruh aja lu dah. Oh brucung. Alah brucung. Taruh bang. Lempar bang. Pak Des. Bocor. Tiga kali ni. Bocor dong. Nenas. Ni bang. Buka brucung ah. Angkat bang. Boleh, bucung kan. Nenas. Manis tu kok. Oh, manis ni. Ekor cabang ah. Ekor cabang. Kira ekor cabang kan. Apa ni? Bang, agak ke kiri bang. Burcung. Burcung satu. Angkat dulu. Hah? Ni Pak Des, bawa ke sini. Beda rai ke jar bang. Memang Pak Des. Macam dia kipas. Ada orang datang bang. Ada orang. Itu rumah. Oh. Rumah oi. Merah nenas. Ajar rumah dia bang. Mama nenas pak geng. Manis. Bagi dia bang. Dah naik tu. Boleh bang? Kan depan bang? Depan ni dah. Buat yang bang. Ikan mas. Ini pun dah dikit bang. Masalah tu bapak lu. Dah lagi. Ngajar nak kendori. Ya, di Pulmoro ya. Malubim. Gerapu ah. Ni pak, boleh pak? Ni lah mari. Mana ikan ah? Dah jalan menang. Tu bunyi tu. Ya, Ki ketatin lah. Dibilang lah betat. Dah. Boleh ah. Rumah oi ke bawah sana dia. Rumah bercung. Agam.
Agam. Tuno je. Ha. Pinang. Aman lewat. Pinang. Ada betul yo. Pinang. Tak. Pinang. Jadi pinang lah. Nah, pegang itunya. Ah, cantik. Oh, mantap kali bagai. Oh. Tu ya, sur kali wah. Oh, sur kali ni. Bangsa Rio, strike. Kan apa bang? Cek lu. Mak. Gerapu ah. Nah, dah nyampe tu bang. Yang depan, strike. Oh, ya kita habis makan. Tadi. Ajar bang. Ikan Cina. Lumayan enggak tu. Kalau di rumah makan Padang dah 35 tu sebungkus. Okey lah geng. Sudah selesai aktivitas memancing kita pada hari ini lah geng. Alhamdulillahnya kita dapat 2 raga. Dua raga ini. Ikannya variasi bang. Semuanya jenis ikan karang. Alhamdulillah hasil yang kita dapat lumayan lah untuk sekitar 5 orang. Nanti masa pembagiannya kita shooting ataupun kita kasih tahu ke teman-teman. Ini namanya mancing santai, mancing piknik, mancing main-main, ya kan. Yang penting datang ke kapal nih makan enak, makan segar, ya kan? Tidur enak, ikan mau pulang. Oke, geng. Terus saksikan di channel YouTube Randa Lamba. Hanya di channel YouTube Randa Lamba. MKM mantap. Ini hasil mancing, geng. Ya. Lagi dikutip. Bere. Nah, nenas bang. Oh. Lumayan nih. Bere. Unggul bang. Merah mata. Mata blok. Baru pakai sarung tangan pakai. Kena durian nih. Mak weh. Memang sengaja beli pisang banyak-banyak supaya dingin makan di laut geng. Jadi pas waktu muntah tuh nggak sakit, nggak perih kerongkongannya kan. Wih, nenas. Lebih berapa raga ya? Kemungkinan prediksi lebih dari 1 raga ikannya. Boleh lah. Ada nenas, gerapu hitam, nenas lagi geng. Manis. Wih, ini yang masak nih. Gerpuh. Nian. Kalau bawa ada. 2 boh. Jo galon. Ma. Bere ikan manis. 2 boh raga. Alhamdulillah na 2 boh raga mah. Macam-macam ah. Yang penting usaha wah. Gimana? Yang penting usaha. Ya, di puru. Ya, geng. Ya. Lumayan. Berarti punya fiber gabus lah yang paling raya. Kuno ah. Doa. Hah? Namanya. Pecok fiber botol lah. Pecok fiber dulu. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
never looking back. I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Oke geng, kita baru sampai di Dr. Jim. Mari bang, sini samping ya. Oke, taruh ah. Ini hasilnya. Nanti di bawah. Taruh di lantai apa, Pak? Oke, dah. Sana aja bang. Ya, bagi terus, bagi tempat 5 tumpuk terus. Kalau ini pak, ini pak, ini iya. Ini sama ini pak. Nah itu beda. Kalau sama ini loh, masukin dulu, sama. Nah ini pak, itu tadi. Dah, ya kan? Udah paham pak? Walaupun kecil besar sama aja. Sama, satunya ini, Sok. Sama ini sama aku dah. Biarin lah. Ini. Itu pak bercium sini kan? Bercium, ini ya. Kita pak ini dia pak. Ini meja. Saya tak ada. Juga baik lagi kirim kalau lam empat tak apa figur raya. Mana pak? Tadi berapa ekor? Sana ada ujung tu ha. Singkan sikit tu. Ini mana? Ujung ni mari. Ya. Ya. Dah faham. Ke atas sana sikit. Belakang sikit. Ini yang jelas ni. Si. Satu balik. Gede-gede, lagi limbo. Limbo ini yang ukuran sebaya sini pak. Ini ya, masuk sini. Masuk mari pak. Memang raga di kerja lah. Pagi-pagi jago. Jago je. Jagonya je. Sini ni, sini. Jadi lucu tu nak? Dengar. Gaya dah.
Betul gede. Banyak betul. Betul gede nak. Pagi tak? Betul. Harus tu ya. Ini dah gede. Apa pagi? Ini macam mana? Gabu tunjang ah. Dan betul lain tak? Dia banyak mau beda. Buka ya, pisah-pisahin dulu tu. Nanas kurang sedang tu. Nanti itu buang nak. Yang gerapu-gerapu kecil buang nak. Ni bawah tu berapa banyak tu? Gerapu-gerapu kecil buang. Enggak, bukan masuk ke sana. Yang merah-merah tu paling kecil. Mau pelajaran dia? Ya. Jalan. Jalan. Sekarang baru kami minta ya. Pak Faisal yang punya Pak Faisal 2 biji ya. 3 biji Pak Faisal. Tak kasih aja Pak Faisal semua 3 biji tu. Tu hati-hati kali Pak ya. Plastik kayaknya robek juga tu Pak. Ini aja tadi nyangkut ni Pak. Ya. Ya. Ini Bang Syaril. Mas Aril juga. Gabu. Dah. Baru kita mainkan ini. Pak Faisal coba bantu rendahin apa? Satu Pak. Dua. Ini Pak. Baru ya. Ini Pak. Yang mana kecil lah. Tuh. Ya. Oke Pak. Berapa buku? 4. Ya, 5 buku. Ini lagi nih. Yang rendahnya. Ni ada bang. Karena bang nak paruh ada bang. Nyan rumah, totol rumah. Lemak dah bang. Iya. Ya, gas terus. Ambil terus. Nah, goreng ini. Jangan, coba tak apa ya? Nyan tak apa ya? Ah, berdua pasal dia jual apa? Tak salah ha. Nyan, mi aku. Ah, tu pasal dia. Ah, tu siapa nak naikkan tu? Tanduk siapa? Kita tanduk. Kata hati tu. Kabek ke mak-mak kongkon dah. Misal mau lagi ni. Mau lagi ni. Bang mau. Nah, berdua kita bawa Mas Adil. Berdua bang bas apa Bang bas apa oh? Bang bas ha. Bang pun bang bas rumah. Bang bas rumah. Bang aku. Ini punya Pak Faisal lah. Pak Faisal. Ha. Nanti ya. 1, 2, 3, 4. Tiba ya. Ya. Nah. 1, 2, 3, 4. Yang kecil. 3. Ya. Ya. Duduk je. 2. Ya. 3. Ya. 4. 5. 6. Kecil kan. Gas. Tu kasih bang ni, bang aku. Bang aku tarik ha. Habis tu Ni banyak ni kerapu ni. 1, 2, Ha, tu aku tu. 3. Kajuk okey. Nampak ini lagi kasih satu ni. Ni tengah ni ha untuk aku. Boleh dah. Ha, kali dua dia. Nah. Ni kerapu minyak memang ada oh. Ha, ujung-ujung dah. Berapa lagi tu? Lebu. 5. Mana yang Pak Faisal-nya? Tu rumah dua. Lebu belum. Baik. Kita. Oh, Cina pakai tebu. Ha, Cina. Ya, jadi orang telah dah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my best to move along. Push myself to be the best,
time with no regrets. Live with every breath. See my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens. Life ain't really what it seems. Try to find out what it means. And it's not it all. So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's. I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the stars. It's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed. Feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in. Yeah. Apa itu? Mau kepala? I'm grateful. I'm stable. Tawarin bang, mau kepala bang? You know me. Murah. Lonely, but damn, I'm going. I don't want no fake love. I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'll show you all the love. If you want it bad, I'll show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I want. Yeah, let's do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Yeah. I'm grateful. Mana dua? Itu mana dua? I'm stable. Oh yeah, no label. Oh yeah, you know me. I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm going to win. Yeah.